Sari kaham YouTube live. Jara tabuk ano nugwi tongnai jotono sari kaham. Kuthukma jorani yagulo haino hai YouTube o live khaimani. Samungrokni bisingo jora mankhe norok bai kisa kok salaina bagwi YouTube o live khaio, norok jotono sai manna. Office o tongmani bagwi khorang kisa gurumwi tongkhana. So sound ni kunu issue de tong, saklai di, jara YouTube o ano tabuk live nuknai. Tabukbo kaisa phano live o kwrwng yo kho. Kha khlaio norok kwrwngnai twrwk twrwk khe live o. Khoroksa sopaikha, khoroknwi sopaikha. Sari kaham, kha khlai norok jotono kaham kwrwngno tongpaina hinwi. Tamoni hinkhe Durga Puja paikha, tarpore nini Lokhi Puja paikha, Kali Puja paikha. So, kaisa motamoti mwtairok pailai kheno hwnwi sai mano. So, norok jotono live nugwi tongnai, bahai katok kha taklaini, taklai bisini norokni mwtairok. Just norok bai normally kok sana bagwi YouTube o tini live khaimani. Comment khlai bai di. Bahai tong bai norok, norok bai to kwbangma jora romwi kokrok sai manliya. So kisa jora mankhe YouTube o live khainani try khlaio. So haini bagwi no tini kisa live khaimani YouTube o. Norok jora nugwi tongnai kha khlaio taklai bisini osa mwtairok, Kali Puja hindi, Siyari Debbarma hamya, katok kha Durga Puja rok. Siyari nini simi ya, jotoni bo same condition. Tamoni hinkhe covid ni bagwi aswk berai manliya taklai bisio. So basically jotoni no hamya no kati thai kok. Tophano jara tongthok lai kha kintu tongthogwi no tongo. Jemon para rogo orchestra wngwi miya, superstar wngwi miya hwnwi sa phano se, norok nukha na Kali Puja o. Para amchai rok bahai khe superstar hopung aiwi orchestra rok mwsalaikha. So, abo kunu issue ya. So, phiya ba town, like nini Matarbari, Matarbari o Udaipur ni je Matarbari, o jaga joto ni se kotor mela ongmani, phiya ba taklai ongliya, abo simo dukho Kali Puja ni. Otherwise, kintu buk rok wngkha. Phiya khe ba para amchai rogo bising bising kintu puja wngkhano, mane superstar hindi, orchestra hindi, abo hai khe mwsamung rok, aborok to wngkhano, abo jeswk phano sadi abo wngkhano. So, jarani bagwi hamya, borokni to hamya no katuknai, tamoni hinkhe covid ni o jorani bagwi. Actually, nwng ano sinio. Actually, nwng ano sinio. Tangwi siniya, nwng ano sinio da, maybe sininai. Nwng ani friend se hinkhe ba sini phano mano, but tamo hinkhe abo to YouTube bole, so YouTube to mwkhang rok nuklai miya. So, maybe ani Facebook account tongo, ani Facebook account no thani Sujit Tripura, thangwi Facebook o chat khlai mano, so sini phano mannai, sini lainai ta twrwk twrwk khe hai ba. Siniya borok rok baino sinina bagwi chini o YouTube, Facebook, eba khe ba nini WhatsApp rok chwng thwngwi tongo ba gwdalwi tongo, hai ba siniya borok rok bai gwdalna bagwino. So basically, abono norok jotono kaham kwrwngno tongbaina hinwi norok bai kisa just chat khlaina hinwi tini YouTube o live phaimani. Tabuksa jora twi to Siyari simi no khoroksa live o phaikho, tei otherwise onno jorago actually suddenly live wngwi thango, kisa jora mankhe kuno abo hai khe time table ba live phaina swkang norokno saklai miya wngwi thango. Reason abono, jeswk jora man, kisa jora mankhe aphuruno live khlainani try khlaio. So tini kisa jora mankha, kisa jorani bagwi jora mankha, ani bai norok bai live phaimani. So, maybe norok kaham kwrwngno tongbaina hinwi kha khlaio. So, tini aswk borok rok, jeta norok aswk Durga Puja rok nailaikha, eba khe ba Kali Puja laikha, bini pore nini Lakshmi Puja laikha, tabuk bwskango Ras Mela tongo. Hinkhe abo hai khe corona ni o jorago taklai 2020 to belai no hamya. 2020 taklai sudu corona ni bagwi simi ya, chini Tiprasa ni bagwi bo belai kheno hamya, chini Tripura ni overall dige naikhe. Tamni hinkhe Tripura ni kwbangma historical place rok swlaijak kha norok sai mano. Umakanto Academy ni simi Rabindranath ni mangthang achuk rwmani simi chengwi, tarpore nini alga jaga rogo abo hai rok kwbangma no atwi rok ongkha hinwi chwng sai mano. So norok jora nugwi tongnai, kha khlaio norok bai teisa jora mankhe kok sanai, norok bai reply rok rwnai. So live video o jaga no mwthangnai, tamni hwnkhe ani jora kom ni bagwi norok bai aswk gwdalwi manliya. So phainai norok bai kok sanani, jotono kaham kwrwng kheno tongdi, hor kaham.